Bismillahirrahmanirrahim. Datuak Paduko Lasmano. Iyo, batua. Datuak Paduko Basel. Ambo tu. Sungguahpun Datuak surang baduo tu sajo nan tarimbau di dalam syariat, di hakikat atau di zahir dengan batin, samo dalam ampun. Ampun jo maaf dipabanyak, syukur jo rilah dipalabiah, dek kato banyak nan sasek, dek rundiang banyak nan salah. Namun kito basipaik gawah, Allah Ta'ala basipaik kadim, lai jo parundiangan Datuak dijalang. Makonyo jo parundiangan Datuak dijalang, pihak di ari nan sahari nan ko, antah ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak, sadang wakatu bungo kambang. Anjuang balayia di musimnyo, saua tatagak angin tibo. Kok si jamu lah datang babondong, nan si pokok mananti basamo. Janang manantiang sangaik suko, panawa sagalo tumbuah tu. Pihak dek kami si pangkalan taradok tadiri badan Datuak baiak kapado nan basamo, minum jo makan basadiokan. Jikok salorong satantang itu, nan bak pituah Datuak juo. Adaik limbago di dalam alek mamakai sarajo janang. Tasabuik sarajo janang, tau diereng dengan geneng, tau dicaka dengan kaik, pandai manjago labiah jo kurang. Alah tadanga piriang babunyi, eten di dalam pandapuran. Babunyi, eten di dalam pandapuran. Tagak badiri bujang jo janang, tangan ditatiang di ruang sendok, takandak kupiah di kapalo, lakek di sampiang sendok naras di Makassar. Manatiang nasi dengan gulai, jawek bajarek, jawek sando jo piriang, lego balego cang gulai, bak santano paja tabantang. Teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek babilang tangan, heranlah mato dek mamandang bak pamuak ombak di lautan. Pihak kapado susunannyo, di tangah awang gumawang, di tapi samuik paririang, nago bahoyak kiri jo kanan. Dek urang mudo mambagikan, kok kurang ingek mangamudi, jarang jo rapek kok basuo, labiah jo kurang kok batamu, rilah jo maaf pamanu. Namun baa nyo tu lai kini, pado pihak nasi nan alah ka tangah, jikok diinok dimanuangkan, asa mulo dahulunyo. Padi saranak rambun tulang, tumbuah di lereng kadataran, dijamua di putiah rinduang bulan. Ari paneh jamua balingkuik, ari ujan jamua takakah, masiak nan bukan alang-alang, masiak di singa paneh patang. Lalu ditumbuak jamua ka kinciak, eten ka ranah Bungo Tanjuang, iyo ka lurah Sungai Janiah. Aia gadang manga batumbuak, baumpamo si anak roda, bapaliang tingkah batingkah, bunyi alu saut-sautan, tando tingkah talempong jauah. Pantang basakam diindang mangko bata, dikanti mangko baradak, putiah baputiah bijo limau. Jikok takalo maso dahulunyo, rasuok nasi dijarang, panuahlah kancak jo kuali. Nan litak makan dahulu, salom manyalok baliak datang, namun nasi nan usah tido. Namun baa tu lai kini, datang di jodah nan alah ka tangah. Kok aianyo mintak diminum, nasi mintak dimakan. Sakitu sombah kalau Datuak. Lah sampai, ya? Sampai, Pak. Sapanjang pasambahan Datuak nan taripa pado kami, nan ka jadi sauik sapo di kami. Ari kolom tabiang bakilok, jalan lincah lanjut tatahan, tantak ui ka buku tasasak, gadang palembo sampik dapek pisang. Pisang mantang manabu. Di duduak nan rami, sidang nan rapek, duko kato kok sapatah, nanti Datuak satiko. Pakai kok nanti tu. Apo tu? Ambo tu. Di layia Datuak surang tadi, sainggo di batu, ulama satu apo, pandai samo timbul dalam jadi itu sombah. Ado kusambahkan kapado Datuak, Datuak dulu sambahkan kapado Datuak. Inilah. Lalu digayuang panyambuik, dikato nan konyok, digondang tingkah, pihak kami, saudara kami, iyo, saudara dayuang, iyo, tak gala, nak kunci pedok, tak layak. Anak di Datuak tapi, kami di dalam tu. Lah sampai. Sampai. Nan sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kabake kami, inilah kato nan sabananyo. Kan tantangan gayuang panyambuik, nan boneka lalu kato panyambuik, kan dari ambo. Kan Saluran sambah salam Datuak tadi nan talimpah. talimpah pado kami, nan ka manjadi taguah saponyo dek kami tu basarupo iko kini. Nan basatano urang batanun kok tilantang bonang, suko bari-bari ciek bacukia ragi-ragi ilok bonang salasai. Samo mancipto jadi kain. Kain lah sudah, kain bajaik lah. Kain baguntiang lah bajaik. Kain baguntiang lah bajaik, baju lah sudah disaruangkan. Indak ka diulang kilin, indak ka ditikam jajak. Diulang kilin kok sipi, ditikam jajak kok cupi. Dititi batang kok batimbang. Ragu dirinciak kok batuka, ragu digambang diragi kok batimbang. Sadang dimabuak nan bak kian, sadang dirintang nan baitu, tabayang pitatah dipatitih, urindam caro alam Minangkabau. Satinggi-tinggi mantiang lah tasasiak ka awan biru, suruiknyo ka tanah nan kurak juo. Sajauah-jauah marantau, lopeh ka Arab jo Masia, Irak jo Iran ndak dibaco, suruiknyo ka kampuang nan kurak juo. Sabanyak kato nan tasabuik, ujuang pahabisan kato Datuak nan ka kami ambiak. Nan malah nan manjadi ujuang pahabisan kato Datuak, kalau kami indak tadanga. Itu dia. Iyo. Tapi, iyo, tantang juadah ka tangah, iyo, itu, yo. Langsung. Langsung. Tantang juadah nan ka tangah, aia satitiak mintak diinum, nasi saidang mintak dimakankan, bona baitu kato Datuak. Bona. Indak elok nan ka manjadi taguah jo saponyo dek kami tu, sarupo iko kini. Nan bak santano urang babiduak tu, biduak ameh pandayuang perak, rantai intan layia suaso. Nangkodo urang bijak tau pandai, ari di angin nan basirik, tau pandai manjago pasang turun aiak. Ombak tonang angin salasai, di sinan biduak kito layiakan. Nan bagan nak jaleh, nak jaleh nyo kok sampai, nak asa kawa ka salamat. Nak jan diwabuak iko juo. Duduak. Duduaklah Datuak di kamudi, kami nak tagak di haluan. Nan bagantuang ka tali taguah, samo sapilin kaduonyo. Walaupun kami nan Datuak sungguah, Datuak iyolah nak di dalam sabuah. Baitu pulo kato Datuak. Lah sampai, Datuak. Lah sampai. Mandanga jawaban dari Datuak, sananglah bana hati kami, sajuak di dalam kiro-kiro. Namun baa nyo tu lai kini, dek tau Datuak jo sawah luwa, turuik lah jalan Pakan Sanayan, basimpang jalan ka Padang Linjang. Kami mulai jo bismillah, iriang dek Datuak jo basuah tangan, sudah makan kito barundiang. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo, Datuak. Datuak Paduko Laksamano. Iyo, ambo, Datuak. Bismillah di awal kato, salam ka ganti siriah jo pinang, ibaraik rokok nan sabatang, pangarang bungo baso-basi. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, nan dari ujuang lopeh ka pangka, kok nan dari topi lalu ka tangah, bundo kanduang samo di dalam, ka tampek ambo maantakan sambah. Tapi samantang bana baitu, Mak, rilah jo maaf ka mami, nyampang kok ado salah jo silik. Sumbang jo gawa kok basuo, kok talenggang adaik sopan santun, tuahnyo Datuak kok talinteh, martabat pangulu kok talampaui. Lopeh kan ambo dari sauah, sangkuik manyangkuik dalam batin, salah dek indak basangajo. Sabab baalah dek baitu. Ambo ko bukan cadiak pandai, nan ilmu di Tuhan lah tasimpan. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sombah dianjuang, uko jo jangko kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mohon ditimbang, kok doso ampunan labiah, sombah di sanan. Adopun sombah nan ka dipasombahkan kapado Datuak, tumbuah sarupo iko kini. Pandang jauah dilayangkan, pandang dakek ditukiakkan, rusuah tibo camilah datang, lai basabab bakarano, sabab baalah dek baitu. Alah disadan satantang panantian kami ko. Dek tarik bakisa di nan sampik, suko batenggang dengan tidak, nan tinggi ko indak ka anjuang, nan gadang ko indak ka ambak, nan tuo ko indak ka muliakan. Taga dek sasak jo sampik. Ampun jo maaf kami mintak, izin jo rila dari Datuak. Salampih nan daripado itu, adat pusako di pangulu, cupak jo gantang pado mati, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Nan partamo sombah manyombah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang. Sombah manyombah di dalam adat, tali batali undang-undang, tasobuik dek muluik manih, tapakai dek baso baiak. Muluik manih calempong kato, baso basi gulo di bibia, di dalam cupak nan piawai, banamo adat sopan santun. Adat di kito di Minang nangko, bapakai japuik jo anta, tasambia arak nan diiriang, sarato siriah nan jo pinang nan talatak di dalam carano. Mangkarakok di ateh gunuang, tumbuah sarundun jo batang padi, untuak disembah salayang-layang. Nan katigo, kancang badancang bakuni basi, kironyo carano nan alah datang, kini lah tunjuak ka Datuak. Bakondak adat di pusako, siriah sacabiak mintak dikun. Itunyo pinang sadidi mintak digotok, rokok sabatang iyo dek bapakai malah Datuak. Itunyo saba sarato salam adok ka diri badan Datuak, baiak kapado nan basamo. Tinggi gunuang basa harapan, kato harap Datuak tarimo, dimintak bunyi nak kumbali, dek pangkato Datuak Idongan. Lah sampai dek Datuak? Sampai, Datuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kabake kami. Nan bak ibarat aia iriah tadayuak-dayuak di sarasah, alah alai turun tarapiang, serak-serai di nan atah, lamo jo lambek ka sampai juo ka muaro. Malakik tibo di muaro, manjalang tibo di haluan. Dek kami lai duduak baduo batigo, diukua kato ka sapatah, mananti Datuak sakutiko. Lah sampai, Datuak. Lah sampai, Datuak. Nan sapanjang rundiang Datuak tasusun adat jo limbago. Kalau adat ado batangkai, pusako ado batampuak, kok undang ado talinyo. Mangabek undang jo sakato, mangabek kato jo mupakaik, itulah bana nan ka dituruik. Baa sakarang kini nangko, tabik pangana pihak dek Datuak untuak mambaok kato baiyo, mancari aia nan janiah sarato nan sayak nan landai, kandak undang nan baamalkan. Mujua batimpo di nan elok, tuah lah dapek di nan mulia, usahlah Datuak tantang itu kami nanti baritonyo. Kami panggalun. Datuak Paduko Sangajo. Sungguahpun Datuak surang sajo nan ambo imbau, imbau sarato jo mukasuik tujuan niat. Kan dek lah tibo samo mamak nan dari pangka, elok bunyi lah didanga, rancak rupo lah diliek. Tapi samantang bana baitu, kok gayuang tu alun lai basambuik, gondang tu alun lai batingkah, nan kato tu alun lai bajawab. Tantangan di gayuang nan ka manyambuik, di gondang maningkah, lalu di kato ka jawab, iyo nak dari Datuak, kato bisu ambo lah di dalam itu pulo. Itu nan sombah salam ambo tumbuah sarupo. Sombah lalu salam kumbali di arok kato. Datuak tarimo. Mintak bunyi nak kumbali. Mintak bunyi nak kumbali. Lah sampai. Lah sampai. Kato nan datang dari Datuak rundiang sampai bakeh ambo iyo lah kato sabananyo. Namun batunyo lagi, nan ka jadi sabagai sapo dek ambo sabalah ka niat, tantangan di gayuang ka manyambuik, gondang ka maningkah, dulu kato nan. Kan nak dari ambo, kan itu kato Datuak. Bana. Sadonyo tantang itu iyo lah bana, tapi samantang pun bana. Pihak ka diri badan ambo tu, nan bak umpamo samantang ketek, pandai juo Datuak. Sadangkan di kubang tu ambo di karang, apo lagi di lautan. Nak tantang nan baitu, rancak lah Datuak manyudahi itu, kulo ka sapo yang Lah sampai dek Datuak. Sampai tu. Tantangan di gayuang ka manyambuik, di gondang maningkah, lalu di kato ka manjawab, ka iyo nak dari ambo juo, kato ikam bana itu kato Datuak. Bana itu. Saluruih tantang itu lah bana pulo itu bana ambo. Tapi samantang bana itu Tuak, pihak ka diri badan Datuak, nan bak pitatah adat juo. Kaik bakaik sirotan sago, lingka balingka siak kaba. Dari langik lah tabarito, tibo di bumi jadi kaba. Kaba barito nan ambo danga, pihak ka diri badan Datuak kan lai urang cadiak pandai. Kok gondang tu Datuak lah maningkah, gayuang tu Datuak lah manjawab, nan kato tu Datuak lah manjawab. Baitu pulo kato Datuak. Lah sampai tu. Nan di gondang ka maningkah. Di gondang ka maningkah, di gayuang ka manyambuik, di kato ka maningkah. Tadi ambo. Bana. Dek raja Datuak manyuruah, ambo balalukan tu. Balaluan. Rumah. Adopun tabalak kato Datuak tadi lah kami baiyo jo batigo, kami kukuah pajangkokan. Dek mancari aia nan janiah sarato sayak nan landai, lah tasuo lalai jo lambek, maaf dimintak banyak-banyak, izin jo rila Datuak. Pado Allah. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, indak ka diulang kilin, indak ka ditikam jojak. Diulang kilin kok lapeh, ditikam jojak kok liku, disabuik kato kok batimbang. Jarum layang malindam suto, pelang gaji nak pena perak, adat tarantang ado lah patuik, kato nan tibo di waraknyo, pusako lah tatap di nan tambah. Ditiliak takadim sambah, ditimbang mak mingkato, takilik bari jo balobeh, tabayang cupak jo gantang, kironyo ado katujuan. Alua tajumbo ka dirunuik, kato taunjuak ka ditariak, nan bak sandaro kurang babida. Satinggi-tinggi malantiang, tasisiah ka awan biru, suruiknyo ka tanah juo. Sakobek cangga jo rantiang, dikubak kulik jo batang, toreh pangubak nan basuo, sajak dulu lah tarjadi, baru bakini ditorehkan. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, indak ka diulang kilin, indak ka ditikam jojak. Diulang kilin kok lapeh, ditikam jojak kok liku, disabuik kato kok batimbang. Bak mambilang kosek sansai, bak manyatokan saruang, diatur ka satuju. Nan di angan-angan, nan inak nan tajauah, ujuang pangabisan kato Datuak nan damikian. Nan mano lah manjadi ujuang pangabisan kato Datuak tadi? Tantangan duduak Datuak, nan taselo bulek, nan tasimpo kotak. Baselo kok kurang bulek, tasimpo kok kurang kotak. Kok kurang manyusun tu. taga di sasak di nan sampik, maaf diminta banyak-banyak. Kan itu lah, Datuak. Bana. Saluruih tantang itu lah, nan paralu jan nonton. Intan nyo puji sarang jaran di dalam cupak gantang kito. Sasak bana tampak lai lapang pikiran, lah keli dak kito, bantuak dimakan situ-situ nyato di dalam. Nan sabaliak pado itu, lopek nak duo tasumpu, concang nak duo sabulagai, nan bak katak dek kito, bilang jaruak di Minang. Tantangan sajo pinang kami lah taunjuak pulo di adapan Datuak. Iyo nak batarimo pulo dek Datuak, itu pulo ka saponyo, Tuak. Kan mau nangis tu kato Datuak. Kan mau nangis tu kato Datuak. Mana? Tapi samantang nan itu, nan ka jadi taguah jo sapo dek kami sabalah kaniak. Aluan calon kami, lah taunjuak pulo ka adapan Datuak. Siriah cabiak nak kunyah pinang, siriah cabiak nak samo kito kunyah, pinang sirili nak samo kito gotok. Gotok selatan samo kito nak besok. Itu pulo ka saponyo, Tuak. Sampai, Datuak. Sampai, Tuak. Mandanga jawaban dari Datuak, sananglah bana hati kami sajo di dalam kiro-kiro. Namun, baatonyo tadi kini satantang di siriah pinang kami nak lah tunjuak pulo ka adapan Datuak. Alah ko Datuak tarimo atau alun, iyo maklum pulo. Lah sampai, Tuak. Sampai. Nan ka jadi sajo sapo dek kami, Datuak, Tuak. Tantang siriah pinang Datuak lah tunjuak ka adapan. Lah manjantang kabuik ka gunuang, lah tampak gabak di ulu, kironyo awan manunggu. Angin barambuih kiri jo kanan, kilek tapajam cik-cik, buluah tantuang mangiri. Nyak tanu jalan nak turun, takana titiak dari ati, lah sapak nan kami kubi lah. Tapi samantang manangih tu, tantang siriah pinang kami, lah tunjuak pulo ka Datuak. Iyo nak tarimo pulo Datuak, itu pulo ka saponyo, Tuak. Lah sampai, Datuak. Sampai, Tuak. Mandanga jawaban dari Datuak, sananglah bana hati kami, sajuak di dalam kiro-kiro, sajuaklah tubuah jo urang Datuak. Dek didatangkan salam, dek ditimbunkan sombah, kan iyo dek mananti kato Datuak nan sado itu. Nah, kini Datuak lah manarimo, walaupun sakali dek Datuak 10 banyak dek kami, alhamdulillah sajo ka saponyo tu, ah. Sama-sama, alhamdulillah, Tuak. Oh, nanti lah. Bapo yang tadi, Pak? Datuak Paduko. Datuak Paduko. Ambo tu. Adopun tawalak kato Datuak tadi, nyatolah talalai, lah talambek dek kami mampatidokan ampun jo maaf, kami minta izin jo rela dari Datuak. Aluran sambah salam Datuak tadi nan talimpah kapado kami nan ka manjadi taguah jo saponyo dek kami tumbuah sarupo iko kini. Anak urang Padang Sianta, hilia ka Padang Tiga Ribu, mudiak ka rimbo kayu tinggi, di ulak nan rimbo kayu, kayu kamat. Kayu kamat. Takuik gumantang kami manyambuik, rang gadang banyak nan sati, panghulu. Rang gadang banyak nan batuah, panghulu banyak nan sati, tuanku nyato bakiramaik. Diupari pazu ibarat pandai manyawaki indak urang. Kalau manyiang pek nan tumbuah, kalau manimbang pek nan ado tumbuah sarupo iko kini. Elok nan lia di angan-angan, nan jinak sajo kami cakau, ujuang pahabisan kato Datuak nan ka kami ambiak. Malah nan manjadi ujuang pahabisan kato Datuak tadi, kalau kami indak salah danga. Tantang juadah nan ka tangah nan taunjuak kapado kami, nan aia talatak mintak diminum, nasi taidang mintak dimakan, kan bana baitu kato Datuak? Bana. Nan ka jadi taguah jo saponyo dek kami tumbuah sarupo iko kini. Nan bak satano urang babiduak, biduak ameh, panayuang perak, lantai intan lah hias susun. Nangkodo urang bijak tahu, pandai tari di angin nan basirik, pandai manjago kasadonyo langik. Angin tanang, ombak salasai, di sinan biduak kito lahiakan. Nak joleh niat kok sampai, nak asa kawa kok salamat. Duduaklah Datuak di kamudi, kami nak tagak di haluan. Nan biduak samo kito lahiakan. Nan bagantuang ka tali taguah, samo sapilin kaduonyo. Walaupun kami nan Datuak suruah, Datuak iyo nak di dalam itu pulo. Baitu pulo ka sapo yo, Kak? Sampai yo, Kak? Lah, sampai. Mandanga jawaban Datuak, sananglah bana hati kami, sajuak nan kiro-kiro. Sajuak bagai di tilali, raso mati atau nyawa siram pagi, sajuak gitu. Kami mamintak Datuak lah ini. Sakali ajo Datuak, 10 dari kami. Tapi samantang bana itu, nak tahu jasa lalu lah, duit dalam. Kami mulai bismillah, ina Datuak satangan. Ya, kita mulai. Bismillah. Eh, mana ini? Untuk kawasan, ambo tak. Bilang batu sajuran tembok, ambo ka mandapat. Dek serak surang kato, hakikat tujuan dai, bari balaubin, jalan ambo. Ni mamak ibu jo bapo, baiak pun ambo nan duduak, ancau Dewi tasingguah, masiak Singai paneh patang, sombah Datuak tibokan. Dek cupak talagoh banua, bagantang sudah jo lelo, jikok basiang tumbuah cik ulun lembang, ado tumbuah sabuah kumbini. Talayang sampan ka tangah, babalun-balun ka buyeh, ombak mamacah kiri kanan, galombang ulak juo, riak mambuka tapi, sampan dalam itu. Santano jo itu. Tantangan jo adah jo jangan di tangah. Lah bararak di ruang tangah, lah badirik di ruang tapi, lah sajalan cawan jo pinggan, lah sadunung galeh jo baki, sarato piriang nan diri, samo barisi kasadonyo, badamor agamo samo alek. Alah tadanga piriang babunyi etan di dalam padapuran. Lalu ditatang ka ruang tangah. Teko gadang macah ruang, cakeh ketek bilang jari, jauah jari cincin, indak duduak di adapan Datuak. Di tangah awang duo awang, di tapi samuik bariang, nago bayak kiri jo kanan. Dek urang mudo bagikan, kurang ingek mudo-mudi, jarang jo rapek ka basuo, lah budi kurang batamu, sambah jo kurban, izin jo lah. Nan batua kini, aia talatak mintak minum, nasi taidang mintak makan. Itunyo pintak pinto kami adok yang batu atau pun buat basamo. Tinggi gunuang basa harapan, kato Datuak Timur mintak bunyi kamari. Lah sampai jo, Datuak? Sampai. Kato nan datang dari Datuak kini nan sampai kabake kami, iyo tantu nan sabananyo. Baru tadanga imbauan dari Datuak, tabayang pitawik pituah guru nan batito. Partamo, Angku Sari Alam nan di pintu lawang langik. Nan kaduo, Nago Malintang nan tabayang di udaro. Nan katigo, Aden Tumandin nan karamat Makkah Madinah, karamat jo lalu sampai kini. Aluran sambah salam Datuak nan talimpah kabake kami, balabiah lah manan tumpuak luruih lah barantangan gonang bantuak dimakan siku-siku. Bungka gonok manahan asa, hukum adia manahan uji, kato bana manahan bandiang. Bana tak dapek ditukari. Naknyo janiah bak dibasuah, naknyo toreh bak ditampi, sahia tarukuah dari tampuak, nyato talokang dari kulik. Dek kami duduak lai baduo, nyo batigo diulakkan kato, agak sakata sasak mananti manggalakkan. Sampai tu. Dek kami lai duduak baduo jo batigo, dibao kato baiyo nanti kan itu nah tu. Bana. Pagaruyuang di Batu Sangka, Tanjuang Alam Bukik Tinggi. Asal lai gondang Datuak tingkah, nak kami pakai sampai nanti. Lalu tak? Datuak Paduko. Mana Datuak Paduko? Yang banyak. Sungguahpun Datuak surang Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan taimbau, imbau samo nyo mukasuik, ambo ka mandatangkan sambah. Adopun sambah nan ka dipasambahkan kapado Datuak tu sarupo itu kini. Kan dek iyo lah tibo pasambahan dari mamak si pangkalan kapado kito, kok bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Eloknyo gandang. Eloknyo gandang dek bapatingkah, elok gayuang dek basambuik, elok kato dek bajawab. Tantangan di gondang nan ka maningkah, di gayuang nan ka manyambuik, iyo nak dari badan Datuak. Itu ditambah ambo lakukan adok sadiri badan Datuak. Tinggi gunuang basa harapan, kato berak Datuak tarimo, mintak bunyi lah kumbali. Lah sampai? Lah sampai. Sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kapado kami, iyolah kato. Nan ka jadi sabuik sopo dek kami, saingek dek bakato andai iri. Ari kolom tabiang batulok, jalan lincir ando tatuan, taantak buih ka buku, tasasak ladang ka rimbo, sampik tak dapek dipisahan. Di samantang mano pun, dek duduak nan rami, sidang nan rapek, duko kato bak sapatah mananti Datuak. Dalam mana? Oke. Duo. Wilayah Datuak surang tadi, taimbau di batin ka samo Datuak surang tu, ambo lah kamu. Ado pasambah dipasambahkan kapado Datuak, lah tibo pulo sambah datang dari Datuak. Kok bunyi lah karang, lupo lah. Lalu di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka maadok di gondang tu, ka pihak kami sabalah kiri buek, kato gayuang buek, kato madan, maju, buek, kato buek. Nak di Datuak tapi, kami di dalam itu. Sampai. Sapanjang panyampaian Datuak nan talimpah kabake ambo, tantangan di gayuang nan ka maningkah, di gondang nan ka manyambuik, lalu di kato nan ka manjawab, kan nak dari ambo ka tabuiknyo, kan itu kato Datuak. Mana? Dak lai, Tuak. Di ambo ko ibarat ka balayia. Lawik godang nan ka diadang, dek sampan ketek lai indak lalu, apo lagi dek laki badan pisang. Maklum kabake Datuak. Sampai. Sampai. Memang Datuak perintah kepada ambo kan iyo. Namun batua ni kini, mamulo kato rasa, tentu sesuatu pimpinan sampai pulang ke. Mari. Cik Said. Adopun tolak kato kito tadi, rundiang nan di siko, kato lah tak jumpokan, dak malin salamo, dak pangulu siko, lah talalu dulu kami siko talambek, baliau ampun mau mamintak isin baliau lah, Datuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, dak pulang kilin, dak kami ajak, pulang kilin ka topi, kami ajak ka liku, lah kato katimbang, ambo nyampu dado jo mangko Datuak tadi. Nan ka jadi jo mangko Datuak tadi, kanalah tibo sambah sangai pangka, tibo ka kito. Bunyilah karano, pulang. Lalu digayuan Nan baibarat buah kirambia tumbuahlah arai dalam salodang tumbuah di api. Arai pocah salodang jatuah, tabiklah bungo ciek-ciek. Bungo kambang mancito putiak, putiak mancito jadi buah, buah mancito masak randu. Katiko buah sadang mudo, datanglah tupai ka mamakan, jatuahlah mumbang katiko mudo. Usah baminyak nan ka nado, tuak basantan badan nan indak mungkin ka jadi sarok sajo. Tontang ka digondangkan maningkah, digayuang ka manyambuik, lalu dikato nan ka manjawab, elok dari pado Datuak ambo di dalam itu pulo. Itu pulo. Lah sampai. Lah sampai. Digondang ka maningkah, digayuang ka manyambuik, elok malah dari Datuak. Kan bona itu pun Datuak. Bona. Iyo, ka badan diri ambo tu tumbuah sarupo iko kini. Balai iko lah baru, lauik nan leba nan ka diadang, sadangkan dek sampan nan indak lalu tu, kununlah barati tukang pisang, maklumlah Datuak tantang itu, batua Datuak. Lah sampai di Datuak. Lah sampai. Sadangkan dek sampan nan indak lalu tu, sama tu je. Sadangkan dek sampan tu pisang. Sadangkan dek sampan indak lalu. Sadangkan dek sampan indak lalu, apo lai dek tukang pisang, kan bona itu kato Datuak. Bona tu. Indak lai tu. Nan ka jadi. Nan ka jadi takubai sapunyo dek ambo tumbuah sajo. Lalu ulang diri badan ambo tu. Baliak leh. Ha? Jadi ka mano? Jadi inyo jadi lu. Jadi baliak leh, lamo deh baliak. Ah, itu. Dak di nyonyan baru ini. Jangan, jangan. Asa dari ya tu. Dia ujar lah. Oh, itu. Dek kato lai basa tu, dek ujan lai bakubun. Katonyo lai dari Datuak Sinawi Kuniang. Eloklah kito pulang kato ka asalnyo. Itu pulo tapi. Ha? Itu pulo tapi. Itu pulo ka sapo? Balalu tu. Balalu tu. Sinaruang Kuniang. Malah Datuak Sinaruang Kuniang. Adopun tawalak. Adopun tawalak kato dari Dari Datuak. Adopun tawalak kato dari Datuak, kami mampaiyo patidokan, kami mampo pajangkokan, ampun jo maaf. Lah tasuo lalai jo lambek. Lah tasuo lalai jo lambek. Ampun jo maaf, kami mintak izin jo rela dari Datuak. Namun bak tu kini. Namun bak tu lah tu kini. Nan bak pituah Datuak tadi. Di Nan bak pituah Datuak tadi. Nan bak pituah Datuak tadi. Elok gondang dek tingkah. Elok gondang dek tingkah, elok gayuang dek basambuik, elok duo kato dek bajawab. Saluruih tantang itu. Saluruih tantangan itu. Digondang. Digondang nan ka maningkah, digayuang nan ka manjawab. Lalu dikato nan ka manjawab. Iyo nak dari pado ambo. Iyo nak dari badan ambo. Kan bona itu kato Datuak? Bona. Indak lai tu nan ka jadi tagonyo dek ambo tumbuah sarupo iko kini. Nan baibarat badan ambo tu. Lah kami paiyo patidokan. Lah kami paiyo patidokan, lah kami paukua pajangkokan. Bulek aia ka pamuduah. Bulek aia ka pamuduah. Bulek kato bajawab. Bulek kato ka mupakat. Bulek kato mupakat. Dek mupakat kami basamo. Dek mupakat kami basamo. Digondang ka maningkah. Digondang nan ka maningkah. Digayuang. Digayuang nan ka manyambuik. Dikato ka manjawek. Dikato nan ka, iyo nak dari pado badan Datuak. Datuak juo. Iyo nak dari pado badan Datuak juo. Kato nan usah Datuak jawab. Kato nan usah Datuak jawab. Jawab Datuak jo karajo. Jawab sajo jo karajo. Kami dalam. Kami di dalam itu pulo. Baitu pulo ka sapo itu. Jawab ai, jawab ai, lanjuik lagi. Sungguahpun Datuak surang nan taimbau di awal kato nan sapatah taga dek imbau nan sakali, tidak lain tidaklah bukan Datuak Manjadi Bumi Langik. Pintak dipinto lah mandatang, kato di dalam mandanga. Manuruik sapanjang alua, mamakai sapanjang adat, di tanggo adat di nagari. Lah diagak dalam pandangan, lah janiah muaro tonang, lah sajuak tampek balinduang, sabab lah sudah angin mamakan. Namun bak katonyo di kini, saketek raso ka disobik, niaik di ati nak manyatokan. Nan bak ibarat urang balayia dicoliak tapian tonang, dipandang bintang palayaran, sampan sudah panayuang kokoh, raso lah tutuik di ampang. Lah balayia kami manyisia riak bulia, kini lah tibo di tapian. Izin balabuah buliah jaleh, tapuang-puang sajo dalam aia. Cuma bak itulah kini, nak asa mukasuik sampai, nak nyato niaik ko joleh. Kan dek ado raso, raso nan talotak, batin nan talipek. Batin talipek nak mangambang, raso talotak nak manyobik, alah ka patuik bana dikatongahkan, iyo itu lah jatuah. Lah sampai dek Datuak. Sampai. Nan sapanjang pasambahan Datuak kini nan sampai kapado kami, itulah kato nan sabananyo. Namun baa nyo tu kini, takilek comin di udaro, pacah ditimpo batu karang, indak disembahkan kayu. Datang sambah kapado ambo, lahianyo iyo ka ambo surang, batin ka kami nan basamo. Nan saumpamo aia ilia, dayuak ka dayuak bisa rosak, olak jo olai turun tobiang, serak baserai di nan data, lamo jo lambek ka sampai juo ka muaro. Sabalun sampai ka muaro, malakik ka lautan, kok balayia tu nyato banakodo, bajalan pun lai banan tuo. Dek kami lai duduak duo jo batigo, kato Datuak dilotak di dalam bari, pohon disimpan di limbago. Malakik dapek kayu nan joniah, sarato sayak nan landai. Mananti Datuak satiko. Lah sampai, Datuak? Sampai lah. Sapanjang kato Datuak, itulah kato nan sabananyo. Namun bak tu di sini, batu salah batu. Masak satandan di ateh pati. Lamo jo lambek kami tunggu. Lamo di jalan kami nanti. Agak sagiro lah. Kami pakai. Urang buek ah. Datuak Dawan punyo. Sairiang malam jo barobah, malam datang barobah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam datang sambah kumbali, sambah ka Datuak. Adopun sambah salam ambo, Tuak, sungguah wakatu iko kini, kan dek lah datang sambah mamak nan dari rumah. Bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Nan bak pituah Datuak juo, elok pandang dek batingkah, rancak gayuang dek basambuik, bana lah juo. Dek tiliak pandangan ambo, Tuak, sungguah wakatu iko kini, digondang ka maningkah, digayuang ka manyambuik, iyo nak daripado Datuak katibonyo ambo dari dalam. Lah sampai, Datuak? Sampai. Kato nan datang dari Datuak kini nan sampai kapado kami, itulah kato sabananyo. Saketek indak nan salah, sabarik indak nan cantiak, iyo balaku sabananyo, iyo pulo. Namun baa tu nyo kini, nan ka jadi tumbuah sapo di kami, tumbuah sarupo iko kini. Dek duduak dek baduo batigo, duo pulo kato ka patah. Sakutiko. Datuak Indra Said. Sungguahpun Datuak surang sajo nan taimbau, tumbuah sarupo iko kini. Kan dek pasambahan mamak nan datang dari ujuang. Kok bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Ondang-ondang alun batingkah, gayuang alun basambuik, juo kato alun manjawab. Tantangan digandang ka maningkah, digayuang ka manyambuik, inyo dari Datuak katibonyo. Ambo lah dalam itu juo. Lah sampai dek Datuak? Sampai. Tantangan digondang ka maningkah, digayuang ka manyambuik, lalu di kato nan ka manjawab, iyo nak daripado badan ambo. Kan badan ambo tu, Datuak? Bana. Indak Datuak nan ka jadi taguah jo saponyo dek ambo tunggu sarupo iko kini. Sabalun gondang ka ambo tingkah, sabalun gayuang ka ambo sambuik, sabalun kato ka ambo jawab, dek kami lai duduak badan baduo, di ko juo kato basapatah mananti Datuak sakutiko. Dipakai Datuak nanti. Malam mamak ambo, Datuak Ambo. Sungguahpun. Sungguahpun Datuak surang sajo nan tasabuik, sungguahpun Datuak sambah. Adopun sambahan nan ka disambahkan tumbuah sarupo iko kini. Karano tumbuah sambahan nan dari tujuah. Tujuah. Kok bunyi lah samo kito danga, kok rupo lah samo kito kulik. Imbauan tu lah asa kadangaran, kok bisiak tu lah kalihatan. Jikok disimak jaleh-jaleh, jikok dietong ciek-ciek, lah jaleh katiko urang tadi. Namun, bak kato Datuak kini, di gondang kami mintak, di gayuang kami ambiak, dari kato kami jawab. Eloklah daripado Datuak, kami di dalam itu pulo, Datuak guno kato. Lah sampai. Lah sampai. Nan sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kabake ambo, bak kato sabananyo. Nan ka jadi sabuik jo saponyo dek ambo tumbuah sarupo iko kini, kanai pasambahan amak nan ka dilimpahkan. Kok bunyi lah samo kadangaran, kok rupo lah samo kalihatan. Di gondang ka maningkah, di gayuang ka manyambuik, ka nak dari ambo ka pai, ka ma nak itu. Bana. Indak Datuak nan ka jadi sabuik jo saponyo dek kami pihak wakatu iko kini. Pihak ka badan diri ambo tu tumbuah sarupo iko kini, angan nan bulek-bulek pocah, paham nan balun tasatukan, lintang mamandang cahayo bulan, sadang maetong bintang banyak, bulan bakijok-kijok. Ambo ibarat bulan sabik, Datuak ibarat bulan panuah, kilek mancahayo ateh langik, tarang alam saisinyo. Gondang tu Datuak lah maningkah, kato Datuak lah manjawab, ambo dalam itu pulo, itu Datuak. Lah sampai dek Datuak. Lah sampai. Gondang tu Datuak maningkah, gayuang tu Datuak lah manyambuik, kato lah jawab dek Datuak, kan bana itu kato Datuak. Bana. Indak lai itu nan ka jadi tagonyo. Di gondang ka maningkah, di gayuang ka manyambuik, iyo nak dari ambo juo, kan itu bana kato Datuak. Bana, Tuak. Dek lah yakin Datuak manyuruah, ambo lah suko manarimo. Sungguahpun, bana baitu, kok ilang lai ka Datuak cari, kok talabun lai ka Datuak pakai, anyuik lai Datuak cari, indak, itu ado Datuak. Lah sampai dek Datuak? Sampai. Kok ilang lai dek Datuak? Cari. Cari, anyuik lai ka Datuak. Enti. Kan bana baitu kato Datuak? Bana. Balayia jadilah Datuak manuju langik nan sadidi, ka pulau tujuan alam dunia. Dayuang lah sampan sambia hili, usah manduo-duo hati, sorahkan diri kapado Allah, ambo di dalam itu pulo. Itu pulo ka sapo? Balalu tak? Balalu tak? Datuak ko tak? Rajo Sinaro. Datuak Rajo Sinaro. Datuak Rajo Sinaro. Iyo, ambo tu. Adopun tawalak kato nan datang dari Datuak, agak diando jo mufakat, kato dilatak dalam barih. Taga di malin saugamo, nyato pangulu saaliko, talambek gondang batingkah, talambek gayuang basambuik, ampun jo maaf kami mintak, izin jo rela dari Datuak. Aluran disambah salam Datuak nan talimpah pado kami, nan ka jadi togo sapo di kami, tumbuah sarupo iko kini. Adat limbago nan kito pakai, sadunuik agamo nan baikuik, pitaruah dari Nabi kito, imanat dari urang tuo. Kaduonyo adat dengan sarak, sangkuik manyangkuik kaduonyo, kalau nyo sarak nan ka dibaco, bapaung bana ka dalam ati, tapancang ka aka budi, iman toguah ka landasan, ikhlas amal dipabuek. Toguah di adat nan bapakai, jalan tabantang lah baturuik, pasa jalan lah batampuah, niat nan elok dari rumah, panganan nan baiak dari kampuang. Maniti jambatan alam, cinto nan indak manduo lai. Batamulah kito di siko, batamulah kito umaik Nabi. Samo mancinto ka nan elok, samo mangana ka nan baiak. Namun masonyo nan kini, alun tambah sanan Datuak nan ka jadi sapo-sapo di kami tumbuah sarupo iko kini. Nan bia di angan-angan niniak sajo kami cakau, ujuang pangamisan sajo kami ambiak. Nan manjadi ujuang pangamisan kato Datuak tadi, kan dek mambaok rusia nan tasimpan, batin nan talipek. Rusia tasimpan nan mambukak, batin talipek nan mangambang, kan itu bana kato Datuak? Bana itu. Nan ka jadi toguah sapo di kami tumbuah sarupo iko kini. Baik. Baiklah tibo di bari, iko lah tibo di kabungan, lalu di bana Datuak manyabuik, di muko niniak jo mamak sarato urang nan banyak, utang di kami manakan, baitu pulo saponyo. Lah sampai dek Datuak? Sampai. Mandonga jawaban Datuak, tasonang di dalam hati, tasojuak di dalam sirah. Sojuaknyo raso palali, raso manitiak ka lundang, raso basiram di sojuak anggoto katuju. Dulu di kota Sombang, kota Kato, saya nak kata tadi tu. Jadi Datuak alam itu. Kali elok di Datuak pulo, eh. Yang limo dia tu. Sungguahpun Datuak baduo sajo nan ambo imbau, imbau sarato jo mukasuik tujuan niat di dalam ati. Mako disombahlah Datuak nan salingka adat jo limbago, pucuak undang di dalam nagori, tangkai cupak di dalam kampuang, andiko di dalam adat. Sombah jo salam indak balateh, mukasuik indak bainggo, kabake Datuak nan basamo. Duduak manganang tamu pakat, Tagak bauni bateh wilayah, basiang bateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Taratak asa nagori, babukik balabo tagak, ka mudiak simpang ka musajik, malandai ka ibu koto, di sinan marawah dipancangkan. Sungguahpun ambo manyombah, bukanlah ambo urang cadiak pandai, taga dek patuah ka nan tuo, dek taat ka nan batik, matakan niat jo singajo. Mako dipasombahkanlah Syah Alam Syah Muhammad Syah Bagindo Rasulullah, namonyo Imam Tinggi Unang Buto. Kiriman rajo tigo jurai, iyolah rajo dari Mokah, balang rajo balang. Pihak di rajo banua Cino nan tagak di Pulau Paco nangko, daulat alam Minangkabau. Minangkabau bapaga adat, adat bapaga budi baso, balingka raso jo pareso, balimpuang sopan jo santun, sarato lelo basantina. Badabuah ombak mamacah, mamacah lalu ka tapi, sampai manyasak ka pasarek. Nakodo mati tatembak, dibunuah palimo jakun. Badiah sadatuih duo datak, pangulu banyak nan matuah, tuanku banyak nan kiramat, dubalang banyak nan datuih. Jo simpuah ambo mamintak, jo maaf baribu ampun, salam takzim pamanuhi. Nyampang takirah jo takirai, ataupun sorong jo lompatan, gawa jo gawai kok batuo, tampan taratik kok jo kurang. Jo maaf gawa dijapuik, jo rilah gawai dijalang, salam takzim pamanuhi. Kato adat, kato pituah, pituah rajo nan baduo, nan bapacik mati jo dubalang. Kapidoman. Kapidoman tau cadiak pandai. Santano kaki salah langkah, atau pamuluik sumbang kato, ambo nan usah diutangi, manyombah tu bana nan pandai. Walau sandak saandainyo, kambanglah bungo sarato tangkai, tabanglah buruang sarato sayok, ikan baranang di ladainyo. Bara bulalai dari buruang, buah batang limuni, urek manjalo ka pagaran. Di ari elok kito baruntuang, lah jaleh bulan tadi, laweh lah nyato bakadiran. Namun batua nyo tu kini, pihak di kami nan mandatang bukan kinari-kinari sajo, kinari bacampua jo ilalang, bukan kamari-kamari sajo, padang mupasuik nan ka kami jalang. Niat dan ati sanubari, adok ka diri badan Datuak, baiak kapado nan basamo. Kan dek Datuak mampunyai bungo kambang, kami mampunyai kumbang jati. Niat sangajo di dalam ati, nak mampatamukan kumbang jati jo bungo kambang nan di siko. Unjuaklah nyato nak satariak, pahamlah nyato nak sahakikat, baiak kapado nan niniak jo mamak, sarato ibu jo bapaknyo. Itu nan pintak pinto kami, adok ka diri badan Datuak, baiak kapado nan basamo. Tinggi gunuang basahadapan, kato lah tibo ka bakeh Datuak, bunyi diarok nak kumbali. Diwalakkan kato agak sapatah, tawakaf kalam sakutiko, bulek tak dapek diguliangkan, picak tak dapek dilayangkan, samantaro bana diukua mananti Datuak sakutiko. Lah sampai, Dek. Lah sampai tu. Dek kami lai duduak baduo jo batigo, diukua kato agak sapatah mananti Datuak sakutiko. Kan bana itu kato Datuak? Bana tu. Asa banamo kain putiah Datuak, bialah kami mandian lagi, asa kondak lai kamudian, lamo sabanta ka kami nanti. Baitu pulo ka sapo tu. Balalu. Sungguahpun Datuak surang sajo nan taimbau, imbau lah nyato dari ati, tando lah suko dinyatokan. Pihak di malam samalam nangko tu, alah dek pasombahan mamak nan lah datang dari ujuang, kok bunyi lah samo kadangaran, rupo lah samo kalihatan. Nan bak pituah Datuak juo, elok monang dek batingkah, elok. Kubulian nan baitu jo nak pituah dari Datuak. Kan bana itu kato Datuak? Bana tu. Namun batua nyo tu kini. Asa lai gondang tu asa lai batingkah tu, gayuang tu asa lai basambuik, nan kato tu asa lai ka bajawab, sapatah kato lai ka jadi duo, baitu pulo ka sapo tu. Lah sampai tu, lah sampai. Nan liah di angan-angan, nan jinak sajo ka kami cokau, ujuang pabisan kato Datuak kami ambiak. Nan malah jadi ujuang pabisan kato Datuak tadi, dek Datuak manaruah bungo kambang, kami manaruah kumbang janti. Nan niatan ati sanubari, adok ka badan diri Datuak, nak mampatamukan kumbang janti jo bungo kambang urang di siko. Ka mano itu kato Datuak? Bana, Bah. Indak Datuak nan ka jadi sawik jo saponyo dek kami tumbuah sarupo iko kini. Lah kambang si bungo puruik, masak satangkai di ujuang dahan, lamo datang raso dijapuik, lamo tibo raso ka dipuasankan. Lah tibo Datuak pai nan kini, lah sonang di dalam ati, sojuak di dalam kiro-kiro. Namun ditiliak dikonang-konang, antaro ambo jo Datuak, lah bak umpamo tapak jo tumuik. Alun diukunyo lah samo, alun ditimbang lah sasuai, lah sapacik barek saganggam taguah kito tantang itu. Lua nan daripado itu, pihak di adat nan mandatang, nan talelo, nan tarupo. Itu lua sapo tu. Lah sampai di Datuak. Lah sampai. Mandanga jawaban dari Datuak, ya Allah, sanangnyo ati, wahai Rasul, sajojo pikiran raso kaduduak si Rasulullah. Mulo didatangkan sambah, diturunkan salam, kayo dek mananti, kato Datuak nan sado itu. Kini ko, Datuak lah manarimo. Alhamdulillah sajo ka saponyo, Tuak. Lembak nan daripado itu, nak jan abih-abih barangkuik, nak jan rimbun-rimbun batutuah, sakali marabuah dayuang, duo tigo pulau talampau. Tantangan di adat kami nan mandatang, nan talelo, nan tarupo, nan lah taunjuak ka adapan Datuak. Kok babuhua mintak dibukak, kok bakobek mintak diungkai, kok borok tolonglah siki, tarang tarupo nak baliak, sarato jo tarimolah sakali. Tapi samantang bana itu, dek lain padang, lain bilalang, kok lain lubuak, lain ikannyo, kok basuo lidik jo sumpiang, rago batamu lumpang jo sumpiang. Ampun jo maaf kami mintak, izin jo rela nan dari Datuak, iyo nak batarimo cukuik juo nan kini. Itunyo nan pintak pinto kami adok ka diri badan Datuak, baiak kapado nan basamo. Tinggi gunuang basa harapan, kato lah tibo ka bakeh Datuak, bunyi di arok nak kumbali. Lah sampai tu, lah sampai. Pihak di adat nan mananti, iyo tu. Iyo. Pihak di adat Datuak nan mandatang, nan talelo, nan tarupo, nan taanta ka adapan kami. Kok golok tolonglah sigi, torang tarupo tolonglah liek, dek lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain bilalang, iyo nak batimo cukuik Datuak sakali. Ka mano itu, Datuak? Mano tu? Samantaro golok ka kami sigi, torang tarupo ka kami liek, mananti Datuak sakutiko. Dipakai. Lah jadi, eh? Lah. Oh, jadi aku. Ah, tu, pasal ambo tu. Pihak di adat Datuak nan mandatang, nan talelo, nan tarupo, nan taanta ka adapan kami. Kok golok lah kami sigi, torang tarupo lah kami liek, kok bulek tu alah bak bacang ciek, boneh alah bak padi nan satangkai. Indak disaro dek nan nampuah, lah manarimo kami tantang itu. Itu pulo ka sapo tu. Lah sampai Datuak. Lah sampai tu. Mandanga jawaban dari Datuak, lah sonang di dalam ati, sunyi di dalam kiro-kiro. Mulo diturunkan sambah, didatangkan salam, kayo mananti, kato Datuak nan itu. Itu pulo tu. Namun batulnyo tu kini. Nak asah niat ko sampai, nak nyato kalua ko salamat, nak jadi mabuak iko juo. Kito latak sambah manyambah, kito simpan baso jo basi. Namun batulnyo tu kini, nak asah niat ko sampai, nak nyato kalua ko salamat, apo ko sipaik nan ka kami pakai, maklum pulang bakeh Datuak. Lah sampai, Datuak. Lah sampai. Apo sipaik nan ka kami pakai, ka mano itu, Datuak? Bana. Indak, Datuak, nan ka jadi saruik saponyo kami tumbuah sarupo iko kini, sipaik baramal nan ka dipakai tu, dua sapo tu. Apo tu baramal? Nak asah niat ka sampai, nyato kalua salamat, apo sipaik nan dipakai, jadi sipaik amal, Datuak. Iyo, apo jawab, Pak? Lua, eh. Apo sipaik nan dipakai, ka mano itu kito, Datuak? Nak asah niat ko sampai, nak nyato kalua ko salamat, kito latak sambah manyambah, kito simpan baso jo basi, kito cari atau elok itu nan pintak dari kami pulang. Cari hari ni elok, eh. Ni, apo lah jadi adat tu, Bik? Nah, kakanakan ada. Alhamdulillah.